Dîyarê dîyarî mekanê Kuresu, haw mi raseno jê zerrê toso. Ezo şûnê dîyarî mekanê Kuresu, haw mi raseno jê zerrê toso. Adir kerdo gurî demo mineta, helawunê rîyê asmên gureta. Adir kerdo gurî demo mineta, helawunê rîyê asmên gureta. Ezo şûne dîyarî mekanê Duzginî, ez şûne mekanî mekanê Duzginî. Amê pêser misayîv û kewrayî, amê pêser misayîv û kewrayî. Qonax tede qirvanê mal û gayî, xizmet û azeta hawar û hayî, xizmet û azeta hawar û hayî. Wayê Duzginî yê xaskar û jele, dirvet û fîselî çina hedele. Wayê Duzginî yê xaskar û jele, dirvet û fîselî çina hedele. Dora senê hawar û buyere, Haqo ma ra xafile dûrî bere. Haqo ma ra xafile dûrî bere. Ezo şûne dîyarî Muzur Bavayî, awe erzena jê sito sifeyî. Ezo şûne dîyarî Muzur Bavayî, awe erzena jê sito sifeyî. Sero tewrê sunê mîr û pasayî, ostorê kîmetî fiştê ve kayî. Sero tewrê sunê mîr û pasayî, ostorê kîmetî fiştê ve kayî. Silekî sima fiştî ra ardî Sulu rê. Xizmeta sima qewul bo, mirodê sima hasil bo, Xizir mirodê sima bikero. Sima qenterê Ehlî Beyt ra mevisno. Bextê sima jê çila roşt bo. Xizmeta sima dergî û dîwan de qeyd bo. Diyar û diyar û ewliya, ewliya û ehlî Haq û hü, ya Xizir. Çila Ya Xizir. Eve namê to can senik û sipelayî. Az û uzê ma roşta ho ra morim meverde. Ma rê roştîya îlim û îrfanî nasîb ke ya Xizir. Roştî zerrê hîrayî ya, zerrê haştî ya. Roştî zerrê tenikî ya, zerrê weşî ya. Roştî îqrarênî û doştî ya. Roştî îtîqat o, hurmet o. Roştî îstîqbal o, omed o. Roştî vîzdano berz, meramet o. Roştî tenge ra xelas o, hîrayî ya. Roştî haskerdene û kiramet a. Sipêlayê serê derya û keleke, Sima hazirû roştî ra mekero. Roştîya sima qayim û daîm kero. Allah. Nika cayê ma tede teng o, qelbê ma hîra o. Zê hode îyê ke bes kenê sonê secde. Sonê secde, îyê ke nêsonê, zê hode nîyaz kerê. Kam zê rast. Ya Xizir. Raa Xizirî raa Haq a. Raa Haqî ca medêrî. Ma ke zerarê do jû qulî, gunê zerarê yê qulî telafî kerîme. Ora hast kerîme. Ma ke çîyê sikito ya kî rizno, gunê uncia binijnîme. Zerrê kîşî ora mesiknîme. Qulo bêîtîqat jê çualê qitî qolî yo. Gineno waro, hên nîyo. Raa Haqî ra dûr mekun. Ma pî, bê pîr û bê îqrarî meke ya. Ya qilawuzê Kurês û Duzgînî. Ma zurû bolû ra, dizdênî ra, nefsê tenîkênî ra dûrî vîje. Ya wayîrê dîna, huyunê xirabinû ma û azê uzê ma ra dûrî fî. Qeda û bela û riskû ma û azê uzê ma ra dûrî be. Loqmê ke ma dî, qirvanê ke ma kerdî, rozo ke ma gureto, hêçe meke ya Xizir. Ya Haq, ya sipê lawo cansenik, ya hewzê lawo rîtenik, ya Kurês, ya jar û dîyar û ewlîyayî. Ma huzur û hurmetîya royê Ramanî sanê. Ma huzur û hurmetîya maqamê çewresû sanê. Ma huzur û hurmetîya ehl Haqû sanê. Allah. Nika xizmeta ewkî biyarîme hurînd, xizmeta îvrixtay. Temsîlî. O adeşt. Kam ju Qîmet ke. Dest û payê sima wes û warî bê. Xizmeta sima qewul bo, roza sima asin bo. Defter û dergahê Xizir de qeyd bo. Heq û diyayê. Nika. Avî bira o keno dest to. Ronî se çokun o ser, çokun o ser. Çokun ser o qalbî yero. Zerrê to ra kî kam ewlîyayî, jîyarî, dîyarî, pêxamberî. Bismillahirrahmanirrahim. Allah, Muhammed, ya Allah. Nika kena to dest. Bismillahirrahmanirrahim. Allah, Muhammed, ya Elî. Tamam. Tamam. Temsîlî bî. Xizmeta sima qewul bo, mirodê sima asin bo. Allah Allah. Dewa Kurêsu ver de duzo, Heyder vanê lazo qizo. Dewa Kurêsu ver de duzo, Sa Heyder vanê lazo. qizo, beno birrê mal û bizo, malo çereno dano ra kuzo, malo çereno dano ra kuzo. Zimistono cemed vore, çuyê de birro bîve kewe, qirvanê sir û kiramete, geme bîya ve cennete, qirvanê sir û kiramete, geme bîya ve cennete. Ez heyranê bezna kilme, Kurês lazê xo dima şî geme, yara geme bîya kewe, malo çereno hewe hewe, yara geme bîya kewe, malo çereno hewe hewe. O bimbareke, Kurêso kur vejîya to çik o, kolê na pirka îsî çik o, Kurêso kur vejîya to çik o, kolê na pirka îsî çik o. Cêra ra pîyê xo dî ke, Haqo ti keşî sas meke, bakilê mi ti ef bike, dîna bîya hêlaleke, bakilê mi ti ef bike, dîna bîya hêlaleke. Qilawujî nîyada perpeşîya, Heyderî ser o dîna rijîya, na qese fekê mi ra vejîya, bimbarek ho ho ra heredîya, qese fekê mi ra vejîya, bimbarek ho ho ra heredîya.